Shonnan bon dia, danki ku bosan ta presente. Mi nomber ta Anthony Hollander, mi ta presidente di Movimento Progresivo. Pa prome luga e orario ku nos a pone mi sa ku ta un tiki difisil pa miembronan di prensa pasobra djaluna meinta ta un ora ku bo ta den reunionnan pero pa nos e orario aki ta hopi importante mirando ku ta awor ki nan tin opinionnan ta formando den komunidat kiko Movimento Progresivo su posishon ta den e krisis ku nos ta den awor ki nan di gobièrnu. Anto pa nos duna un opinion hopi bon i kla. Nos lider politico, Dòkter Marilyn Moses, lo bay duna su splicacion kico ta nos posicionamento. Un bon dia na tur hende presente akinan. Mi kier ma danki en berdad ku bosan a bini pa skucha nos, pasobra ta di suma importansia pa tin klaridat riba e asuntu loke ku a sosodé awe meinta direktamente. Awe meinta mester tabata tin e di dos reunion yamá pa Parlamento pa atendé kredensialnan di señor Shain Elhage. Pa nos ta di suma importansia si e prosedura pa ku e kredensialnan di señora Merlin Alcalá-Wallé i su nombramentu òf su institushon bo por bisa komo parlamentario a kana korekto. E úniko momento ku bo por kuminsá pa atendé kredensialnan di un parlamentar ta ora ku tin un un stul, laga nos yam'e posishon den parlamento liber. Pa nos esei no tabata kla for di djabièrnè pasobra nos tabata en buska di dokumentonan pa prueba esaki, pasobra tin reglamentonan ku bo tin ku apliká. Tin reglamentonan ku bo mester tin nan na òrdu, anto ta mas ku lógiko promé ku bo bai over na habri e vakatura, anto ku esei kuminsá un prosedura nobo pa un un laga nos bisa un miembro di parlamento ku tin ku bira ainda parlamentario kuminsá e proseso aki. Loke ku nos a konstatá ta ku Señora Merlin Alcalá Waley tabata na kaminda, ke men di su kredensialnan a wòrdu aprobá. E no a bai huramentá. Tin un prosedura pa ku esaki ki bo tin ku hasi. Anto pa nos pa deklará ku e stul aki lo ta liber nos kier a mira e karta kaminda gobernadó ta manda informá parlamento ku señora Merlin Alcalá Waley no ta huramentá mas. Pero asta si esaki tabata e kaso, nos lo ta tin ku warda un kuater siman promé ku e stul bin liber. Esaki ta a base di nos reglamentu di kies, nos yama en kiesreglement na hulandes. Pero a base di nos konstitushon tambe e prosedura di ki ora bo ta bira un parlamentario ta kla skibí. Anto manera bo sa e konstitushon ta para riba un reglamentu. Den artíkulo 49 di nos Konstitushon e ta bisa ku ta na momentu ku bo a huramentá bo a bira parlamentario. Sinembargo e karta krusial, esta e karta di gobernador ku nos tabata en espera di dje awe meinta ora nos a presentá na parlamento, esei no tabata tei i di Griffier y tambe presidente di parlamento nos a comprende cu esey no ta necesario. Pero nos ta teme pa e posibilidad cu awero bo tin un stoel cu bo a duna na dos persona. Anto esey ta duna mucho mas complicacion. Si bo no a caba e procedura di un bo no por start esun di otro. Anto esey ta e punto cardinal cu nos a para riba dje cu nos a bisa nos no por drenta un reunion caminda Ya presidente di parlamento ta konvensí ku nan ta kanando e kaminda korekto, miéntras nos no ta konvensí di esei. Nos ta konvensí netamente ku e proseduranan no a wòrdu enkaminá manera mester ta. Den un pais demokrátiko, en bèrdat demokrasia nos tin ku respetá. Pero pa bo respetá demokrasia tin reglanan, tin leinan ku bo tambe mester apliká. Anto esei parlamento sigur ku ta e organo ku ta, bo por bisa e organo legislativo kaminda ta lei nos ta traha, nos sigur no por faya ku lei. Pues pa nos e kontesta ku nos no a haña ta unda e karta di gobernadó ta, anto nan no por a konvensí nos ku e posishon ku di señora Marilyn Alcalá-Wallé ta mesun kos ku un parlamentario ku ta den funshon. E artíkulo ei nos no a mira nunka kaminda, kontrali, ta netamente e ta definí kla ki ora bo ta un parlamento, ora ku bo a huramentá serka gobernador. Pues, e proseso meimei tin un kaminda di kana, anto esei ta e artíkulo 126 di kiesreglement. Nos ta para pa hustisia den e pais aki, anto hustisia ta nifiká no ta importá ken ta para einan, pero nos tin ku kana e reglanan, kana e leinan konforme nan ta stipulá, ta pasobra ta netamente pa trese órden den un pais. E situashon ku nos ta den ta netamente pa motibu di e komportashon di pone lei un banda òf es mas buska mora di eskivá lei, anto e ora bo ta bai haña bo ku e tipo di problemanan aki. Den e situashon ki mi pregunta tambe ta, ta promé biaha e kos ki a sosodé? Pasobra ora bo ta trata lei, bo tin ku wak si tin kualke otro situashon anterior ku por splika bo kon a prosedé den e periodo ei. I einan nos a komprendé di griffier ku e tambe a komprendé di Konseho Supremo Elektoral ku ta e promé bia ku esaki ta sosodé. Dikon mi ta menshoná esaki? Pasobra nos a mira basta kos den prensa ku ta tilda nos di ta bringa, di ta boikoteá demokrasia òf tur sort di nòmber ku nan a yama nos, pero loke ku sí ta importante ta ku bo mester sigui lei. Si ta promé biaha bo tin un disputa, bo tin ku regla esei, hasié kla promé ku bo sigui prosedé. Pasobra un una bes bo pasa e e asiento di señor Shain Elhage den e kaso aki, ku tur rèspèt pa tur e dos personanan, Bo por haña bo den un situashon muchu mas kompliká. Anto esei nos kier a evitá. Ta p'esei nos a bai buska klaridat. Nos no a hañ'é, anto nos no por pone nos nòmber riba un lista kaminda nos sa ku nan ta hasi uso e ora ei di bo firma pa pasa algu ku nos no tin pas kuné pasobra nos no a haña e regla i leinan korespondente. Mi kier a laga e te einan, anto mi ta laga e. Momento pa bosnan hasi pregunta aklarativo. Señora, e karta aki no a yega òf e karta aki no ta eksistí mes? E karta ku mester a bini di señora gobernador e no ta eksistí pasobra nos a pidi p'e i loke ku parlamento a bisa nos esta señora Maria Ana Maria Poleta, el a bisa nos ku no ta nesesario pasobra nan a hasi uso di un otro artíkulo ku ta bisa ku e Statenlid ta manda un karta pa Parlamento, pero e no ta Statenlid ainda, ta netamente e parti di e Konstitushon ta splika bo ki ora bo ta un Statenlid. Anto tanten ku esei no ta e kaso, E artíkulo 126 ta splika bo e kon bo tin ku enkaminá e prosedura pa asina bo hasi e asiento liber. Anto mi ta kere ta bon pa mi laga señor Hollander splika e prosedura pasobra e ora ei ku tur hende komprondé ta di kua banda nos ta biniendo, anto kiko nos ke, anto e ora ei no tin mester di e gruponan ku ta pro i kontra, no ta esei nos ke, nos ke klaridat. I nos ke enkaminá e kaminda konforme lei, konforme regla. Nos no ta den un situashon bèrdat históriko, boso e situashon ku nos ta den awor akinan ta algu ku nunka no a pasa ainda den historia. Pero pa nos splika un ratu e proseso, den artíkulo 126 di bo Kiesrecht di Kòrsou ta splika eksaktamente kon un persona ta bira un parlamentario. Anto e persona e promé Promé paso ta ku e tin ku pasa su kredensialnan den Parlamento pa Parlamento mira i disidí ku e ta oké pa drenta Parlamento. Ora esei kaba, e ora e Parlamento mester manda un karta pa Gobernador bisando ku ey e persona aki a pasa Parlamento, e mester bin huramentá awor na Gobernador. Tanten ke no huramentá e no ta parlamentario ainda. Nos tin un kaso kaminda e persona, señor Alcalá Waley, ta meimei di tur dos. Pasobra el a pasa su kredensialnan sí, pero e no a bai huramentá ainda na gobernador. Nos pregunta ta e ora ei, boso e lei einan, artíkulo 126 ta papia un kos masha kla mes. Ora ku bo bai, bo mester bai huramentá serka gobernador, N'e momento ku notifiká gobernador ku parlamento a pasa e kredensialnan, e ora ei ta bai konta kuater siman, anto den e kuater siman ei e persona mester huramentá na gobernador. Si e persona ei no huramentá mas na gobernador, e mester manda un karta bisa gobernador, Señora gobernador, mi no ta bin huramentá mas, mi no ta interesá di drenta parlamento. Señora gobernador, anto ku ta sitá den lei, no? Mi ta kontando nada, gewoon den lei ta pará, señora gobernador mester manda un karta pa parlamento, bisa e ora ku e señora no a kaba e proseso pa bira parlamentario, anto di e momento ku e karta bini bèk, tambe konta 4 siman for di momento ku e kredensialnan a wòrdu tratá, anto despues di e 4 siman ei, anto e ora numa e puesto ta bira liber. Nos bai bèk, mira ki dia e kredensialnan di señor Alcalá-Wallé a wòrdu aprobá den parlamento, 17 di yüli. Si parlamento a manda karta pa gobernador mes 18 di yüli, anto e 4 siman ta kuminsá kore i nan. Awe awor aki no tin un puesto vakante den Staten. Paso esei e artíkulo ei ta bisa. E parlamento, presidente di parlamento, ta bisando, no, nos ta usando artíkulo 124, ku ta bisa ku un parlamentario por entregá su retiro anytime. Korekto, pero señor Alcalá-Wallé no ta un parlamentario, bo no a huramentá. Ke men nos ta bezig ta manipulando ku informashon. Anto nos opinion ta, hopi fuerte, ku nan sa muchu bon. Un partido PAR, un partido MAN, konosé lei, nan tin hende ku por konsehá nan. Ke men nan mester a lesa e artíkulo 124, nan mester a lesa esun 126 tambe. Ta e 4 siman ta un problema. Paso nos ta sin gobièrnu aktualmente. Anto bo no por warda 4 siman. Eigenlijk bo no por komo pais ni un dia sin un gobièrnu. Òf pa warda 4 siman ta demasiado largu. Ta p'esei awor ku nan bo ta haña un kreamentu di pensamentu den komunidat, ta p'esei nos ta sali splika tambe pakiko nos ta para, nos no ta papiando di gobièrnu mester kai, nos no ke yuda hende forma, no, nos ta papiando esei, nos ta papiando puru lei, puru regla. Ningun hende den pais aki, ni parlamento, no ta para riba lei. Si e lei ta deskribí e proseso, nos ke sa ku e proseso kana bon. I meskos ku un abogado, un ta firma un jaarrekening sin ku el a kontrolá e faktura bou di dje. Un taxateur, mi bis'é mi kas ta 200 vierkante meter, e ta bai skirbi su taxatierapport. E ke midi e kas, kontrolá mi kas wak. I asina un notario ta hasi meskos i tur ta hasi meskos. Ke men ta importante komo nos, si bo ta parlamentario serio, bo ke hasi bo trabou korekto, bo mester e dokumento. Nos a pidi vários bia pa e karta di gobernador, bo sombra presidente di parlamento manda karta di retiro di señor Alcalá-Wallé, pero atrobe segun e lei e no ta konta, paso e señora no a huramentá, dus e no ta un parlamentario. Nos ke mira karta ku Staten a manda pa gobernador, nos ke mira karta kaminda gobernador ta bisa, bèrdat, e señora no a huramentá, e puesto por bin vakante despues di e simannan ku tin. E karta no tin. Simplemente nan no tin, bo nan ke bisa nos ku no, nan un otro artíkulo, bo komo parlamentario, ke e diskushon ta pegá, pero nos ta konvensí ku esaki ta e kaminda korekto pa kana. Si bo no por proba nos, ku bo a kana e kaminda korekto, bo ta nombrando dos hende riba mesun asiento. Ainda tin un peliger mas, ku mi tambe bisa tambe. Señor Alcalá-Wallé a entregá su retiro na partido PAR. Si e kaminda no kana bon na gobernador, no? E por bai huramentá mañan tambe trobe. E por bai huramentá, e ta drenta parlamento komo independiente. Mi ta kere ku tin interes di BSC, bo a kaba hopi kos el a pasa den pa loke ku a sosodé. Robes dor di eigenlijk e mesun empresa ku nan ku a forma gobièrnu sin hasi su trabou, pero e posibilidat ei t'ei, ke mientras tanto ku no tin prueba ku e asiento ei bèrdat ta vakante, anto nos por keda krea tur sorto di emoshon pafó, asina komo si fuera Movementu Progresivo ku yuda gobièrnu forma. No, no ta bai pa yuda, no ta bai pa nada. Nos ke hasi kos korekto. Mi sa si tin pregunta? Ah, bon dia. Bon dia. Ami ta di Nos Biboner. Mi pregunta ta ku pa un solushon. Sobre si nos skucha bon, nos ta pará mei mei komo pueblo. Skucha di oposishon, ku ta na kana segun regla, òf di un koalishon ku ke huramentá un parlamentario, kon ke sea. Kon ke sea. Nos komo pueblo ta pará mei mei. Ken ta e persona responsabel awor aki pa trese klaridat i e solushon pa por trese pa por tin un gobièrnu pa nos por kaba òf pa nos por sigui goberná e pais den krisis aki? E solushon ta den man di un persona. E mesun persona ku a okashoná henter e debacle aki, ku ta minister presidente Eugene Rhuggenaath, e ta responsabel pa solushoná tambe. I Nos no ke, manera mi a bisa kaba, nos opinion no ta laga gobièrnu kai. Nos opinion ta pa kos kana na òrdu, usa e reglamentunan korekto. Pero si no tin kapasidat pa yega na un forma ku gobièrnu por sigui funshoná òf algu, anto ora e mester bai gobernador, e mester entregá su retiro, anto ora nan yama elekshon, anto ora laga pueblo bolbe disidí kiko ta bai pasa. Awor ki nan, nos no por sinta den stul di pueblo, nos tambe ta pueblo, boso parlamentarionan, señora, señora Moses sintá den parlamento ta representá su votadónan, ke men pueblo ta direktamente representá den parlamento. Ke men parlamento tambe ta sinti e doló. Lastimamente e parlamento ku nos tin ku ta forma un divishon, boso bo tin un grupo di koalishon, bo tin un grupo di oposishon. Pero si bo wak pueblo, pueblo ta representá den oposishon. Boso e parlamentarionan sintá den Staten tin 16.000 voto. E parlamentarionan di koalishon sintá den Staten tin 3000 voto. Pero tòg nan ta keda bisa nan ta papia pa pueblo. Eigenlijk ta oposishon por papia pa pueblo. Pero lastimamente nos sistema ta traha asina ku bo ta pone koalishon den parlamento ta nan ta hasi tur lokual ku nan lidernan bisa nan. Anto bo no ta krea un un instituto, un organo, parlamento manera mester ta. Pero e solushon no ta na parlamento. E solushon ta na Eugène Rhuggenaath. I dikon mi por mi por splik'é lie lie. E parlamentario ku a bisa ku el a el a kita su sosten for di su minister, señor Calmes, ku a bisa e no ta support mas su minister ku ta señora Suzanne Römer. E momento ei men pres mester a atendé korekto kuné. Boso si el a entregá su su karta pero el a bisa e ta sostené gobièrnu ainda, abo ku si bo ta preokupá pa pueblo, si bo ta preokupá pa gobièrnu, Bo mester a yega na un akuerdo e momento ei, firma bo akuerdo, bai seka gobernador bis'é, Wak, nada no a pasa, e meneer a kita su sosten for di e minister, e minister a yora e tin ku bai kas, pero e meneer ta keda sostené e gobièrnu den totalidat, no tin un problema, laga nos bai nombra e otro asiento ku tin bashí i sigui kana. Ta e minister president a skohe di kombersá ku e parlamentario, di si es lanta siguiente dia bai hasi algu kontra di e lokual ku el a papia, Anteori e parlamentario kita su sosten. Awor minister ta sinta, minister president ta sinta, ma awor na television e ta sinta masha facil, no, parlamento mester, sano huicio mester prevalece, parlamento mester atende, no, ta bo problema, ta abo a ocasiona e problema. Awor, unda nada, nos a bisa nos ta dispuesto pa cana cos segun regla. Nos ta comprende democracia. Tin hopi hende ta splica awifonan cu parlamento cu no ta bay reunion ta haciendo cos contra, antidemocratico, boso ta pueblo a papia. No, ashonan. Tur hende cu ta bezig ta atendiendo, papiando over democracia, loke nan mester haci ta studia e procedura cu a cana. Bo ta contra di ley. Si e articulo ta papia un palabra cla, Nos no por bai hasi manera tur bia ta wòrdu hasí ku koalishon ta bari tur hende fo'i mesa hasi loke nan ke. Shownan, lei ta bisa bo asina ke mester bai. E karta mester bai pa gobernador, gobernador mester manda e karta, mester wara kuater siman. Nos un fantasia esei. Anto nos no ta para pa shortcut, kore bai sinta den un reunion, bai hasi manera nos a kere ta otro artíkulo. No, e señora ta parlamentario, no, shownan. Minister President tin ku solushoná su problema. Anto atrobe, e tin ku solushoné na bon òf na malu, pasobra si e no sa kon di regla pa nos pais haña un trankilidat bèk, pasobra e problema grandi ku nos ta den no, no ta gobièrnu. Nos tin ainda riba 30.000 hende ku ta di ku ta kome na voedselbank. Nos tin hopi hende ku a pèrdè trabou. Nos tin hopi kos pa atendé. Anto awor kende nos ta den un empase ku posishon, ku ken ke sinta unda, ku ya te nombramentu ta sigui normal. No, shownan. Nos mester para ketu un ratu, regla e kos korekto, hasié segun lei ta bisa, anto sigui kana bai dilanti ku e pais aki. Awa tin ultimatum? Wèl, esun ku pa pone ultimatum ta gobernador. Un kaso asina ke a yegi pasa na 2012, kaminda ku MFK a pèrdè asiento den parlamento i nan a pèrdè sosten. Anto gobernador e yori a nombra un gobièrnu interim. Ya, ta tin henter un impasse nan, ta tin, ta tin golpe di estado ta wòrdu gritá ku yen di kos, pero esei ta nifiká ku gobernador por grijp in. Gobernador un dado momento mira ku gobièrnu no por proba si e tin mayoria, anto e mester tuma un desishon. I ami no ta pro pa un gobièrnu interim, mi ta kere nos yun no ta interesá di warda riba esei, paso ta un par di luna mas tin pa elekshon, pa awor aki bo bai pone un par di minister nobo ku tin bai leis nan mes en den material, ta kosta so i ta kosta pueblo, anto solushonnan no ta yega kaminda nan mester yega. Ke men di si malu malu no por sali afó, anto gobernador mester atendé i mester para e koki, desolvé i yama elekshon nobo e ora. Ta hopi importante, no, pa nos realisá ku den parlamento e kos aki no tin purá. Pa mi bisa dikon, e asiento aki ta liber for di 20 di yüni. Ke men di un ta un kos di purá purá, pero regl'é na drechi, ke men e ta importante, pero no tin purá, e regl'é na drechi, ta esei nos ke mira. Nos ke mira ku bo no ta krea presidente pa e siguiente generashonnan òf e siguiente parlamentonan. Pasobra manera nos a splika e no a yega sosodé nunka promé. Anterior bo tin ku dun'é su atenshon pasobra nos no tin ni un, laga nos bisa, un lei kaminda ora tin un disputa den parlamento kon bo ta kana pa bo sali for di disputa. Esei no t'ei, lastimamente, pasobra si no era nos por a bai einan awor aki. Pero esei no t'ei. Pues mirando e echo ku ta algu nobo, pero no tin klaridat riba dje, anto nos mester pone klaridat. Nos ta mira hopi artíkulonan ku a sali último dia, pero nan falta nèt un pida. Nan ta kuminsá kaminda nan ta asumí ku e asiento ta liber. Anto e ora bo por bisa ta demokrasia, sí, pasobra e asiento ta liber, anto e ora ei e parlamentario mester drenta. Pero e pregunta ta, e asiento ta liber? Pa nos no. Pasobra nos no a mira tur e dokumentonan, anto nos ta menshoná atrobe e dokumento di e karta di señora gobernador ku ta bisa ku señora Alcalá Wallé no ta huramentá mas. Ke mende e tur e artíkulonan ku a sali, profesor Van Rijn, masha bunita, bunita no, pasobra nan a papia hopi mahos, mester bisa por sierto sin saka afó kiko ta pasando, e ta konta na momento ku e asiento ta liber. Awor aki. Nos ta konvensí ku e asiento akí no ta liber. Dado kaso e karta ei pa un manera òf otro yega tòg, nan debe ta aprobá e kredensialnan pa su relak drenta parlamento. Ora e karta ei yega, ta nifiká ku ta sigui un periodo di dieskuater, no, kuater siman for di e dia ku a informá pa gobernador ku e ta bien huramentá. For di e dia ku parlamento a informá gobernador ku e kredensialnan a wòrdu aprobá den parlamento. Den e kaso aki ta 17 di yüli. Awor si Parlamento a manda un karta e dia ei informá gobernador ku e kredensialnan di señora Alcalá Waley ta aprobá, e ta kuminsá konta for e dia ei. Enton nos ta bin kai banda di un fecha di 5 di ougùstus, 16 di ougùstus, pasobra esei ta loke ku e kiesreglement ta bisa. Pues, e prosedura mester wòrdu enkaminá. Ta no ta nos ta traha e lei, e lei a wòrdu trahá dor di otro parlamentarionan anteriormente i nos tin ku respet'é. No ta por nada e lei t'ei. Ta netamente pa bo pone òrdu, bo tin e lei i reglamentu. Awor, si nos ke bai desviá, eskivá lei, ta e ora bo ta haña desòrdu. Nos kier a mira un órden. Awor aki, den e desòrdu aki. Pasobra nos por para un banda, buska aliado, pero ku esei nos no ta solushoná e problema. Nos ke ta parti di e solushon.